Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja sobok óibo de grade 6 or geography အခန်း 3 ပတ်ဝန်းကျင်ဆိုင်ရာ ပထဝီဝင် အသရပလီ taalluk goré de geography. လွှာထုများ ပြန်လည်ဆန်းနွယ်ပုံ Tabka ókkol ekkán ekkán taallukatir halotoré cempiya goríyum. Toi iyór mazé tinkán zam issá asé. လွှာထုများ ပြန်လည်ဆန်းနွယ်ပုံ hoódde iyanor challenge sári diyé. Yar bade zaiyóre အဓိကအချက်များ asé. Video ókkol bekkún playlist or mazé zailé lot faiba. Só class or potuwir akkén taitto loitiyóre fottí uggwá akkén or lesson ore day 1, day 2, day 3 en hoi hoi serial loiyóre diya giyé. Tuáñra playlist or mazé zailé fottí uggwá akkén ore lot faiba. 2016 လွှာထုများ ပြန်လည်ဆန်းနွယ်ပုံ Tabka ókkol, forol ókkol, ekkán loi ekkán taallukat. Tinkén zam issá sebokor foriso. I tinkén zaruin e sebokkor mazé မြေထု meçir tabka, ရေထု fanir tabka, လေထု ne boiyaror tabka ar ဇီဝဓာတု jandaror tabka ókkol တစ်ခုနဲ့တစ်ခု ekkán loi ekkán အပြန်အလှန် ဆက်သွယ် ekkán loi ekkán taalluk gorí, ulda ulda ekkán loi ekkán taallukat မီးခိုနေကြောင်းကို sáhara loi asé de yíanoré ရှင်းလင်းဖော်ပြထားသည် buzáiyoré dahái diyé. ရေနှင့်လေ၏ ပြုပြင်ဖန်တီးမှုကြောင့် faní ar boiyar bodolonor zoriya မြေထုအတွင်း ပြောင်းလဲမှုများ ဖြစ်ပေါ်ပြီး meçir bútoror bodola ókkol óiyoré ဇီဝဓာတ် ရှင်သန်ရေးအတွက် jandaror tabka basibólla တစ်နည်းတစ်လမ်းအားဖြင့် ek torika ek rasta hísafe အထောက်အပံ့ပြုလျက်ရှိသည် modot goré de asé. လွှာထုများ အပြန်အလှန် ဆက်နွယ်ပုံ forol ókkol ekkán loi ekkán taallukatir မြေထု meçir tabka, ရေထု fanir tabka, လေထု ne boiyaror tabka ar ဇီဝဓာတ် suzi jandaror tabka hoódde အလွှာလေးလွှာသည် e forol sairgwá တစ်ခုနှင့်တစ်ခု ekkán loi ekkán အပြန်အလှန် ဆက်နွယ်ပြီး ulda ulda ekkán loi ekkán taallukat goríyoré မီးခိုနေသည် sáhara loi táke. လွှာထုတစ်ခုချင်းစီတွင် forol fottí uggwár mazé ပျံ့နှံ့မှုနှင့် insán januar ókkol cíñri táke de yían ar အကျိုးသက်ရောက်မှုများရှိပြီး faida ókkol foóñse de íin tákiyoré ဆက်နွယ်နေသည် taallukat táke. ပုံ 31 လွှာထုကြီးများ အပြန်အလှန် ဆက်နွယ်နေပုံ dhoóñr dhoóñr forol ókkol ekkán loi ekkán taallukat gorí táka. Zendilla မြေထု ဇီဝဓာတ် လေထု ရေထု e tabka íin ekkán loi ekkán keéngoríyoré taalluk gorí asé hoódde yíanoré daháiye. Zendilla eçé beil diyé, januar ókkol diyé, insán diyé, meçir tabka diyé, jandaror tabka diyé, boiyaror tabka, fanir tabka. Iín loiyoré hondilla gorí taalluk asé hoódde yíanoré ekkán loi ekkán sel mari mariyoré dahái diyé. ရေထု fanir tabka, မိုးရေစည် zoror faní, ကျောက်များကို fattór ókkoloré တိုက်စားချေမွစေပြီး mariyoré hóniyai felái နှစ်သန်းပေါင်းများစွာကြာသောအခါ bosór ókkol 10,000 bosór, 10 lak bosór endilla deri ói zagói de thaimot မြေဆီလွှာ ဖြစ်လာသည် fañswá meçi ókkol boni aiyé. ယင်းမြေဆီလွှာပေါ်တွင် é fañswá meçi ínor uore အပင်နှင့်သတ္တဝါများ gas ar januar ókkol, ဇီဝဓာတ် jandaror tabka ရှင်သန်နေထိုင်ကြသည် basiyoré táke. လေထုအတွင်းလှုပ်ရှားမှုကြောင့် boiyaror tabkar bútoror lorasorar zoriya တိုက်လေကို baáde boiyaroré ဖြစ်ပေါ်စေသည် gorí de. ထို့အပြင် yar bade သစ်ပင်မျိုးစေ့များသည် gasór bisor dana ókkol လေ၏ boiyaror တိုက်ခတ်သယ်ဆောင်မှုကြောင့် baáiyoré foóñsai loizonor zoriya အခြားဒေသများသို့ ရောက်ရှိပြီး oinno zaga ókkolor mazé foóñsiyoré ပျံ့နှံ့သွားစေသည် cíñriyoré zaito de. သန်းပေါင်းများစွာသော 10 lakottún aró becá-becí အပင်နှင့်သတ္တဝါများ gas ar januar ókkol ပါဝင်သော asé de ဇီဝဓာတ်သည် jandaror tabka အခြားသောအလွှာသုံးလွှာအတွင်း oinno forol tin forolor bútore ပျံ့နှံ့တည်ရှိနေသည် cíñriyoré thifi táke. ထို့ကြောင့် etolla ကျွန်ုပ်တို့ကမ္ဘာတွင် añárar duniyair mazé တည်ရှိနေသော thifi asé de မြေ meçi, ရေ faní, လေနှင့် boiyar ar သက်ရှိများ jandar ókkol အပြန်အလှန်ဆက်နွယ်မှုရှိနေကြသည် ekkán loi ekkán taallukati asé. အဓိကအချက်များ hás corot ókkol ရေတိုက်စားမှုဖြစ်စဉ်ကြောင့် fanír solasolor bari hónor duara မြေထုအတွင်း meçir tabkar bútore ပြောင်းလဲမှုဖြစ်ပေါ်စေသည် bodola ókkol gorí de. လေ၏ တိုက်စားသယ်ဆောင်မှုကြောင့် boiyar baáiyoré foóñsai loizonor zoriya သစ်ပင်မျိုးစေ့များ gasór bis dana ókkol အခြားဒေသများသို့ oinno zaga ókkolor mazé ပျံ့နှံ့ရောက်ရှိစေသည် cíñriyoré foóñsai de. မြေထု meçir tabka, ရေထု ne fanir tabka ar လေထုအတွင်း boiyaror tabkar bútore ဇီဝဓာတ်များ Jandár tobka ókkol ပျံ့နှံ့တည်ရှိနေသည် cíñçiyoré thifi táke.